Spot, spot, spotig bihan, a zo war ar mignon gentil ha koant. Spot eo mignon gwellañ, deuit da c'hoari gantañ, gant Spot, Spot, Spot. Na c'hwek eo ar c'hwezh-mañ. Petra eo? N'eo ket ar c'hwezh a glevan. Demat, Spot. Petra emaout o c'hwesa? Ha tap ec'h eus eus ifern? N'em eus ket. Hogen c'hwezh vat a glevan ha n'ouzon ket petra eo. Mañ an aotrou Kangourou o touzañ e letonenn. Ar c'hwezh a geot eo a glevez marteze. Gav dit? Bountet e vi ganin marteze. Petra? Kerzh alese! Ne voa ket re blijet an aotrou Kangourou o welet Spot en e sav war ar bern geot trouc'het. N'eo ket c'hwezh ar geot eo a gleve. Ha te, Spot! Ma liv eo en hini emaout o c'hwesa? Ya, met spontus eo c'hwezh. N'eo ket ur souezh. Ul livadenn zo war beg d'e fri. Gwir eo sell. Meus aon 'maon o vont d'ar gêr bremañ. Dre ma tostae d'e di e teue kreñvoc'h ar c'hwezh-vat. Edo Sally mamm Spot o koarañ an daol. Spot! Lakaet ec'h eus roudoù da baoioù lous war ma zaol-ned. Digarez. Pezh eo, mamm, klev em eus c'hwezh vat ha ne dapan ket gouzout deus pelec'h e teu. Sell er gegin. Ul lemm e teu c'hwezh. O wastal 'c'heus graet. An tamm a c'hellan kaout? Dal 'ta, paotr. Ur paotr mat out. Hag ur fri-tan hoc'h eus. Gouzout a ran. Hag ho peg lipous ivez. Kenavo!